Haino hai te kereng shawo wana mashingsa te kemang chazna koktama kasai phajao ka chini mangpliwo koktama angkha khwai hangkoni moching kamiwo tongnai bukhok resna deburmani 2012 bishuwo nukhung khamani bo Boloram Tripura bai phiaba talkisa sikang bosai Boloram Tripura bini kamiwo thangna hanai thangmani pathliya PS Microshra parawo tei nogo kifili sopaliya tinishak jora koktama shawimanka boroni nukhungo bisichar umorni sajla khoroksa tongo bosatai bihino khibibo biang thanga Boloram Tripura shawimaliya bono naitugui kamini nogo lagate thangai naikha phiaba nogobo sogiya nogobo koroi bihik tabo hasne lokorno ko kasaja bono je nogo tongnai kisa saharjadi tabo bihik belekhono jungjalo klaja tamne hanba busa masa logiwo tuja nogno khumu chugya abne brese bondon rang naja bondon bo rang suna tabo belekhono jungjalo klaja nukhumu chugya Boloram Tripura ni bufani mung Brojobasi Tripura kami Pathaliya Makor Sapara Resna Debrumani no khwai muchingte kamiwo ko hange haje an bosai noko thangmani an bokara je sori haya hinai an bokara no sawi thangmani phailiya boza bufuru bo February ni kungo 24 tarik noko thangmani bo phailiya ta adino bo noko sogiya bo 2 din suisu op khlaijak je bo noko thangmani ang bo kokma saya gai bisaka nai toha nin basai ni para ha boza ho tulamura maikuri sapara bin bung khai Boloram Tripura kun wala ro kor thamani he kun wala ya kam korang khai no bo sai thango soni bandino ang phai tongo ni sai thangta no gano an bokara sori haya hine gai tam mane tabu khai tam ongkha tabu ge an bo sai na ang bor botong bor sa ang sai miya tei bong nong ni garjang no bang kol khai kya ani buai je song dong no khai mani bor ano kok sareli an bo sai bai gai bong nok ro nang thangai na nai kha I thangka waisa wai ni thangka ko first thangka ekbar abo koitari bongkha ani bo parang sawo darano phaitelang thang phaidi bujogoi songbo bujogoi ro harane phaidi hin sawo atenge ang thangmani thangai salai kya sale mani ongliya ta ani bo boijik sawo ani ka kenya talang ka hangka hangge acid chari bathane atro sawo hangka bo tongbliya mamliya an basaino gai nang bin bung case ro da khai kya in case khlai kya borok sawo ang kitang ko ain da phan thang jena hin sama borok thani sing ain da kiriya hin sauta ga case khlai ri ka ko nin bung khai tam kha ani mung khares na de burma norok kai jaman bisi busuk kha 2012 ka jang mani sing gai basabut ro khok busrok to serai khani masa aso bo sorong to kha bok class of 4 class 3 o gai chere ki bo borat lang thaka to tak chere nang bai no serai ang bai bo busa bai ko sale bi bai ko sale ya botak bor botong bor sa ang bono khuspata maya gai dem tak tabu nai ang tabu ani bo sai bor tong ang bono sai mana mo sugo jaga tong gai case khaimar khai kuno rok mane udang kha kuno mane case khaimane bonong no phone nok da khaijaka thana rong hoite rogo abo saijaman I khaikya suno January ko 27 tarik bai February 2 tarik ni date kala ka hina ano sahar gai bo oron thamre kuno mungsa wala yai no thango I wala yan thang bo buri ro bakisa mu mobile ti ro text ro khaikya na kisa hinga abo kunu ya kunu ngo problem krita no go mane mungsa kuno wala mung kriyo no bo amde heka ongor thaka ati kana ngo thang bo gai okok rong ke nang pongeng ni nukhuni borong sar saka I saka bo yang muting muting tongkha nogo tonglia biak besar no bo makhang masiklia kodok satuk berayo ati hini ang sahar ka I saka ang pun khai sengka yang di dara kalai mano engko dara bo nogo da tabu khai hin seng mani bo robot dana thangjak hasalo hin sau
hangga bo tabuk bor ma bo ta khaine sarok ba परिस्थिति फाइका ले हिसाव hangga biang ni borai hinsang mane engko biang le saimiya tongpono gani rok hisawa thikna jaga saimiya logi busama sa ganang hisawta hangga sengamani pore seng thanga thangmani janukwen thango januk thangmani bonogo korikha gabong ayangni sokdiri karbari rok bai mai mesar men rok ang sai phaika sai phaima pore borok bai malai liya ani bukara bai khe ang malai kha mare man pore ani bukara no songka sokdiri rok songkata engko din serai buri tu hima tu hine borok tu hine gosia bong para borok joton tu jakin sau angka tang nin sela bo jaga thang ni sumani engko bo goto masan thaka bo baire wa hin sau angka bongaran karbari ke sawa bo usukang si ek saptasi ko bo nokono buri logi gena bagan phunulai tongo sini bagan khai biang tei hine jaga ari phunulai tongo hin sau hingkai nang tabuk lukurok na kuno kok kesana japono nukai nono sahur na rok bagai lukurok na koina musungo jese jaga phano bono nukka hanggai ano kol khaina ning thun ani number ni number kisas ani number ko 7629 052394 nomo kamen bung tam sing hamo simo kami hingga Robi Sondra para khwai khwai ani bung khai ani mungres na de borma